Sa giraray Diyos marahay na aga sa inyong mga tugang, ang sa tuyang banal na Eucharistia ngunyan, ipinapanungod sa mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat in honor of Saint Anthony and Saint Jude ni Tesdi, para man sa 44th birthday ni Norman Amulong, dulot kan ni Dian Amulong, siring man pasasalamat kang Nas family. Igwa man espesyal na kahagadan para sa good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, si Rosie Cantara and family. Asin man para sa safe delivery ni Wico Gan and baby, dulot kan Gan family. Para man sa NLE passing of John, dulot ni Dudes Porcalia and family. Para man sa safe travel ni Jose Monte, igwa man espesyal na intensyon ang Amados family, asin si Giselle Asaituno Mendez, asin si Jason Christopher. Para man sa licensure examination for agriculturist ni Julian C. Bakurin, and siring maniguan man espesyal na intensyon si Mila Rodriguez. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Cesar Andro, dulot kan Del Rosario, asin ni Christine Ann. Para man kay Eden, dulot ni kan Julio family, kay Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family, Froilan, ni Rosie Asupardo Cantara and family, kay Evelyn, dulot kan ni Sebastian, asin ni Lee family. Para man kay Nestor Sr. and Ray Joseph, dulot ni Emmy Ribaya and family, sa kalag ni Epifania as Celestino, asin sa gabos na kalag, dulot ni Irene Palmes. Para man kay Melton, Antonio, Maria, Jose, Josefa, Jovito, asin sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot ni Tesdi and family. Para man sa kalag ni Dennis, Porferia, Brandon Joseph, asin ni Donald, dulot kan Asupardo, asin Cantara families. Asin para man sa kalag ni Mark Eugene and sa gabos na kalag, dulot kan De Los Santos family. Asin man sa kalag ni Bibiana and Virgilio, dulot kan Baula family.
Matindog na po ang kabos. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo ka boss. Asin sa imong espiritu. Maray naga sa indo ka boss mga tugang. Marahay na agaman po, Padre. Akuntan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika ng sinubo sa pagpaumay ka managsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurug sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran, Amen. mamibig kita. Diyos na kagurangnan, namimibig kami, warasan sa imong mga nasasangkuban, na magugma sa daring ni karahayan ng kalag asin hawak, asin sa mamuraway na tabang ni Santa Maria, danay na Birhen, makaligtas sa kamunduan mo niyan, asin makinabang kading tapos na kaugmahan. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay ibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kantataramon, asin himateo niyato, ang enot ng babasahan. Ginuno sa ikaduhang libro ni mga Makabeo. Si Eleazar, saro kan mga bantog nga eskriba, gurang na alagad marahay ang pamandok, pinagpirit na magkakankan karne nin urig. Alagad pinili niya ang mamuraway na pagkagadan kisa mabuhay na may digta. Kaya ilinuwa niya ang karne asin nagsadiri paglakaw pasiring duman sa paragadan. Ini ang dapat gibuhonin gabos na tao na igwakan kusog nin buot sa pagsayuma kan dai dapat kakanon. Minsan katimbang kaiyan ang buhay. Ang mga tao na nanmamahala kan maraot na ining gawi. Huli tahaloy ng kamidbid ninda si Eleazar, sinabihan siya sa hilom sa kasinadol na magpadara asin magpahanda nin karne na bakong bawal, dangan magsagin na nagkakakan, susog sa pagbuot kan hadi. Sa siring na paagi makakaligtas siya sa kagadanan asin maheherakan siya dahil tahaloy na sindang magkatuod. Alagad hamanaan sa iyang buot, asin ang sa iyang pinagmarhay, maninigo ng God, sa kahalawigan yan sa iyang mga taon, sa pagkagurang yan sa iyang edad, sa kagalangan yan sa iyang mauma na payo, asin karahayan yan pagkabuhay, na ipinahiling niya puon sa pagkaaki. Kaya nagsabi siya na buot niyang magdanay sa pag-utogkan banal na tugon na itinaon ng Diyos. Tinaraman niya sinda na dai na mag-abala, asin darahon na siya sa kagadanan. Sabi niya, sa edad kong ini, dai maninigo na magsagin-sagin ako, dakol na mga barubata ang maguhuna na si Eleazar, na siyam na pulo ng taon ang pagkagurang, nabihag man sa ibang relihiyon. Kung ako magpasagin, dahil lamang sa dikit na panahon ng pagkabuhay, bako sanang malalagalag ko sinda, kundi bubugtakan kon kasupugan asin digtaan sa akong pagkagurang. Hulit ako makaligtas akong niyan sa padusa ni mga tao, dai man giraray ako makakadulag, buhay ugadan, sa kamot kan makakamahan. Kaya kung idulot ko ngunyan ang sa kong buhay, siring sa tunay na lalaki, ikakapahiling ko na maninigo ako asin halawing na buhay na itinaos ako, asin makakatao ako nin mabansay na aarugan sa kaakian.
kung paano ang pagdulot ng buhay dahil sa ginagalangan asin banal na katugunan. Pakasabi din siring, tulos siya nagpasiring sa lugar na ginagadanan. Itong mga nagpahiling ng marahay na buot sa iya sa inutan. Ngunya nagkaaranggot kadangog kan sa iyang tataramon na para sa sainda sarong kalulungan. Kan madali na sang magadan sa pasakit, nag-agrangay siya as nagsabi, ang kagurangnan sa banalyang pakasabot, nakakaaram na minsan malilikayan ko ang kagadanan na ini. Tinitios ko ang makuring sakit sa hawak, huli ka ining paghampak sako, asi nauugma ako sa sakong kalag, dahil kan pagkamuot ko sa iya. Siring kaiyan ang sa iyang pagkagadan. Sa kagadanan, nagwalat siya ni naarugan nin kusog nin buot, pati nin kabanalan para sa kaakian, kan bilog na banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan, iyo ang nagpapakusog sa ko. Ang kagurangnan, iyo ang nagpapakusog sa ko. Kagurangnan, nakulon ang sakuyang kaiwal, kadakol kan minatindog sa paglaban sa ko. Nagsasabi, da isya tatabangan kan sa iyang Diyos. Ang kagurangnan, iyo ang nagpapakusog sa ko. Alagad ika, kagurangnan, ang sakong kalasag, sakong kamurawayan, na nagbangon kan sakong payo. Kung mag-apod ako sa kagurangnan, sisimbagon niya ako hali sa iyang banal na bukid. Ang kagurangnan, iyo ang nagpapakusog sa ko. Maghigda man ako sa pagturog, ako mamata giraray, huli taan kagurangnan, nagaataman sa ko. Dai ako natatakot sa rinibong kaiwan, na nakapalibot sa ko. Pagbangon kagurangnan, asin ligtasan ako. Ang kagurangnan, iyo ang nagpapakusog sa ko. Matidugan ka po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus naglaog sa Jericho, asin linibot ang banwa. Sarong lalaki nan ngaran Zakeo, puon kan mga parasingilin buwis, asin mayamanon, buot mamidbid kun sisay si Jesus. Alagad na ulang kan mga tawo, hulita siya hababa. Tanganing mahiling niya si Jesus duminalagan sa inutan, asin suminakat sa kahoy. Ulita duman sa tangod maagi. Pagabot ni Jesus duman, nagtingkalag asin nagsabi, Sakeo bumaba ka tulos, tangunyan madagos ako sa imong harong. Tulos buminaba asin mogmang inako si Jesus sa harong. Pagkahiling kay ni nagmurob-murob ang mga tawo. Nagsakat sa harong nin sarong parakasala. Si Zakeo tuminindog sa kanagsabi kay Jesus, kagurangnan, uyaan ka ba nga kan gabos kong sadiri, iyan gabos akong ililimos sa mga dukha. Asin kun ako man, igwanin dinaya, makaapat na iuli ko sa iya. Si Jesus nagsabi, ngunyan duminatong sa harong na ini ang kaligtasan, hulita siya aki man ni Abraham. Anaki din tawo na padigdi sa paghanap asin pagligtas kanawara. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sigiraray marahay na aga sa ilugabos mga tugang. Ngunyan na aldaw pinagseselebrar niya to ang memorial kan pagdulot kay Maria duman sa templo. Ang presentation ni Mama Mary duman sa
templo pinagseselebrar na sa Jerusalem maski pa kang 16th century. Although nga ni ang Eastern churches ang may mas interesado sa kapistahan na ini, ang Weste kita nag-appear ang kapistahan na ini kang 11th century. Asin man maski na nga ni may mga panahon na nawara ining memorial na ini. Kang 16th century naging kapistahan siya sa bilog na simbahan. Siring duman sa pagkamundag kay Santa Maria, mababasa niya to ining pagdulot or presentation ni Maria duman sa templos, duman sa inapod niya to na mga apocryphal literature. Kung sabihon, mga unhistorical account, arong baga kang proto-evangelium ni Santiago. Pinagsabi duman sa istorya na ito na si Ana Daa, asin si Joaquin, pinagdulot si Santa Maria sa mahal na Diyos duman sa templo, kan siya 3 anyos pa sana. Inibunin na tanganing na isa katuparan su promesa na ginibo ni Ana kan siya day pangaki. So it is to carry out a promise na ginibo niya kay sa mahal na Diyos bilang simbag sa iyang pangadjion. Maski na nga ni this cannot be proven historically, ining pagdulot kay Santa Maria duman sa templo, igwang importante na theological purpose. Pinagpapadagos kay ni so importansya kan kapistahan kang Immaculada Concepcion, asin man so pagkamundag ni Santa Maria. Pinag-emphasize kan kapistahan na ini ang kabanalan na ipinagtao kay Santa Maria puon sa iyang buhay digdi sa daga, asin nagpapadagos kan siya aki, asin man kan siya pa magdakula. So imbes na magduel kita digdi sa historical historicity kan event ni sa buhay ni Santa Maria, mas magayon na haputon niya to niya na pinagseselebrar ta ang kapistahan o ang memorial na ini. Asin ang simbag klaradong maray ninhuli taan buhay ni Maria, nagpo-provide sa tuya nin example, lalong-lalo na sa satuyang espiritual na pagkabuhay. Kitang mga Kristiyano, pwede kitang makakuha ng insight para sa tuyang sadiri digdi sa kapistahan kan pagdulot ni Maria duman sa templo. Sabi ni Father Edward Looney, sa ruining author, inidaang pagdulot ni Santa Maria, mina-highlight duman sa katotohan na si Maria pinagpili kan mahal na Diyos at this point of her life, even as a young age. Pag December 8 po baga, pinag-celebrar niya to itong preservation sa pagkakasala ni Santa Maria sa original sin, sa inapod niya to na solemnity kan Immaculate Conception. Pwede niya itong sabihon na ang mahal na Diyos pinagpili si Santa Maria, siguro na foresee itong merits ni Jesucristo, asin pinag-apply ito sa tuyang mahal na ina. Pero ining presentation na ining pagdulot kay Santa Maria, pinagkatawan doon kay ni na si Santa Maria, even at a very young age, nagpili na nan siyang buhay idudulot niya sa mahal na Diyos. So ang pagpili ni inikan sa tuyang mahal na ina, pinagtataw sa tuya bilang ehemplo na lambang aldaw sarong oportunidad para sa tuya na mag-renew asin mag-recommit kan sa tuyang sadiri para sa service kan sa tuyang mahal na Diyos. Siring
kay Santa Maria naginibo niya duman sa templo. Ining kapiestahan ni or ining memorial ni perming harani sa Advent season. Siring kay Santa Maria na siguro yaon duman sa templo nagdadangukan mga propesiya manunungod sa Mesiyas na nagahalat na nagpapangadji na mag-abot na ang Mesiyas. Kita man pinagpreparar asin pinagtatauan nin oportunidad dining sa mga maabot na aldaw, lalong-lalo na pag nagabot na ang Adviento, lugod makisumaro kita digdi sa tuyang mahal na ina sa iya man na paghahanda, makapaghanda kita sa pagabot kan sa iyang aki. Si Santa Maria iyo ang modelo kan sa tuyang simbahan. Sa iyang buhay mahihiling niya to ang ehemplo o ang modelo kung paano isa buhay ang buhay na ipinagtaw sa tuya kan mahal na Diyos. Amen. Magbamibi ko mga tugang tanganingan sa kuwasinan sa idungatang makumalugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami akuan mong pamibikan sa imong banwaan na may mga dulot din mga sakripisyo. Tanganing sa tabang ni Santa Maria inakan sa imong aki ding pamibian masayang, ding inahagad an day makamtan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ita sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na magpahayag kami pagtubod sa imo na makangala sa kauswagan kan gabos na santos asig urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Virgen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagay niyang pag-umaw, tatutuo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon ng balakid mong pagkaherak, kan dungawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iyan para ligtas din tawo, anaki mong sa Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya anukbo nin mga angeles nagsasambakan sa imong kamahalan, nagugma sa gabos sa tubang mo, sagkod pa man, nag-aarang kami ni pagbuot mo na makasanong sa indan sa mga tingog sa kagumahan ng mga namagkairiba na nagsasabi.
Kagurangan, igadagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugarin niyang buot, pinansaluiban sakot sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin magpasalamat binakini, asin itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man baka pamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos, na sabi, magako kamo gabos, asin maginom kay ni, tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin baglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, kan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa nagkapagayagay sa imo, magkaning kung maging keras kan buhay na dayang kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Yesu Kristo. Uli sa iya, asin kay iba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Nakakaligtas na tugon asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi, aman niya mo na yang sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katurinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat,
kan mogmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imuan kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ikaw nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirato ko sa indo. Hare paghilingan sa mong manggasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patuninong, asin magkaburonyo, susug sa imong kabutan, ikaw nabubuhay si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uwian, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Haw ka sa lugo ni Kristo sa buhay, dahin ka sa oran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
kita. Kagurangnan kami nag-aako kan malagito na sakramento na mimibi sa imong pagkaherap. Tangani nagugma sa pagrumdom kay Santa Mariang Birhen sa pag-arog sa Birhen Mansana, magkaniw kaming masangkuban kan misteryo nin pagtubos sa mo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamahan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katulinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po. Good morning.